إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse par rapel de seki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou pou tande dan namaz Isha. La nou pe fer referans ar deziem rakat, kan imam finn lir enn de bann soura ki, alhamdulillah, depi tou piti nou'nn aprann li par ker, e touzour nou dir li, pa bliye bann ki'nn fer zefor a set epok la pou ansegn nou sa ki nou ti pe apel zot bann janab maktab. Pa bliye zot. Azordi, nou trouv kot nou'nn arive, ki li swa dan lakonesans, dan lapratik, oubien mem ankor dan konviksion de nou din, ena bann la zot zefor alaryer. Imam finn lir soura Ad-Duha. An premie lie, kan nou get soura la, Ad-Duha, ki vedir lob, nou pou trouv ki se enn soura ki retourn ver le Profet sallallahu alayhi wa sallam limem direkteman. Kifer? Parski nou pou trouv dan soura la servi lemo ka, lalet ka ki vedir twa. Ti pe koz avek li direkteman. Larezon kifer sa soura la finn desann, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn lapremier revelasion, answit enn moman revelasion finn koupe pandan enn mwa. Li pe gagn traka, atansion, li pa merit pou kontign laprofesi. Li pran depi so lakaz, li marse, li al ziska kot Jabal Nour, li retourne. Li ale vini koumsa. Traka. Apre enn mwa, Allah subhanahu wa ta'ala revel soura Ad-Duha. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Bondie pe koz avek li. Allah vini dir, mo fer serman. Mo fer serman par lob, mo fer serman par lanwit ki pe ale la. To Rab pa'nn kit twa. Allah subhanahu wa ta'ala, an premie, dir li enn parol ki rekonfort li. وللآخرة. Axirat la, li meyer pou twa ki sa ki to pe viv la. Li rekonfort li. Answit, li amenn li pou reflesi. Par li dir li, ألم يجدك يتيما فآوى. Ar kisannla li pe koze la? Ar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kisannla finn pas dan etap de lorfelin? Limem. Kan li ena pou reflesi la, par ki li reflesi? Par lintelizans ki Allah finn done. Sa ki nou amenn refleksion. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne. ووجدك ضالا فهدى. To pa ti dan enn pep egare, bann Quraysh, ti pe ador idol. Nou fer twa vinn profet. To pe reflesi, to pe trouv sa la? ووجدك عائلا فأغنى. To ti pov, nou finn anrisi twa. Reflesi, reflesi. Kifer? Kone kifer, frer? Parski azordi, parmi bann, ou kone, avan ou rod, avan ou mont lor enn ring, kouma nou dir, ou bizin konn ou adverser, kisannla. Ou bizin kone sa. Kone dan tou bann zwe, ena zwe. Dan tou bann zwe, se enn zwe, pa pe koz sa ki pou kas la, nek sa pe koze deor la. Lexersis kapav al enn tigit pli lwin, silvouple. Tou zwe se zwe. Nou pa pe koz zwe kas la. Si ou demann enn dimoun, be ki zwe ki ou panse pli nob? Kan nou fer sa ki halal, vedir pena zwe. Nou, Moris, akoz nou pa'nn abitie ar sa. Nou antann parle zwe kriket. Nou pa'nn abitie, zame nou zwe. Kone sel zwe ki larbit met kostim, met kravat. Sel zwe ki larbit met kravat. Dan sa zwe la, ou kone konbien stratezi ena? Sa personn ki pou vinn debout pou anvway sa boul la an premie. Avan li vini, li tap so lipie anba. Li get sa bout ki li pou dibout, li pou galoupe la, li gete sa kouma ete. Kan li get sa batman la devan li la, sa ki avek baton la pou tape la, li bizin kone, vedir twa, mo pou avoy lao oubien anba la. Tousala. Nou, nou get li zis zwe boul la. Ofet, ena boukou bizin kone kouma pou kontkare la, parski mo anfas ar twa. Kone kifer nou pe dir sa, frer? Parski, kouma nou dir, avan nou mont lor enn ring, konn nou adverser kisannla. Avan li avoye, li bizin fini kone sa ki pe bat boul la, la, batman la, la, ki so pwin for, ki so pwin feb. Li enn gosie, li enn drwatie. Mo avoy boul la, kan li fini konn tousala, lerla ki pou avoy boul la. Azordi dan nou lavi, dan nou zwe lavi, parmi enn ki nou bizin kone, ki pwin for li ena, ki pwin feb li ena. Kouma nou pou fer pou nou avoy boul la? Se nou lespri, frer. Se nou lespri. Se limem ki pou motiv nou pou fer aksion, se limem ki dekouraz nou pou fer kiksoz dan lavi. Konbien fwa nou'nn dir, nou'nn met revey pou lev boner? Met li 4h15. Kouma revey sone 4h15, ki nou fer? Ankor 10 minit. Nou met snooze. Snooze lor 5 minit, lor 10 minit. Ok, to pou leve la, twa. Kisannla fer nou gagn sa panse la vit la? Li travay, frer. Dormi ankor 10 minit. Li gagn nou an plas la, wi, non? Se pa 10 minit de somey la ki enn problem la. Se ki li pe fer twa konpran sa desizion ki to'nn pran yer la, li pa ti bon. Sa ki mo pe dir twa, se la la ki bon. Kouma li va ariv nou, an? Kifer nou pa resi konpran, ofet, sa pe zwe ladan la? Konbien fwa ou'nn desid pou perdi pwa, pou al fer lexersis? Ena al aste laparey tou. Dir ou premie zour kan aste laparey, inn vini treadmill. Fode ou get li aswar, li pe dormi koumsa. Sitan ou a dir, lor katriem zour, met serviet sek lor la. Lor katriem zour, poz linz lor la. Pe vande segonn, wi. Kifer? Parski lor premie zour dan mo latet, kan mo ti fini target bann objektif, letan ariv demin, sirlandime, ki arive? Li bese ladan, li bese ladan. Letan li bese ladan, ki ariv mo bann aksion? To pou ale la, to fatige, to lour. Demin, get letan kouma ete. Si ou dir nou plan, get la, si pa fajar boner pou mwa, fini, vedir kouma mo aste dipin, mo desann, mo fer enn tour Saint-Mars, vit, vit, mo revini. Premie zour, deziem zour, pa al fouye, get mwa bouz latet. Me le trwaziem zour, katriem zour ki arive, fer fre. Be yer to pa ti fini marse. Pa bizin to al toulezour. Touzour ladan la, frer. Sa ki nou pa resi. Kan zanfan la pran so liv, met devan li pou aprann, li met liv la, li. Mesaz la rantre. Letan li reponn mesaz la, sa fini divert la, wi, non? Tou trouv ladan, frer. Si sa res, li res ot, par lord Allah nou arive. Lakoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, mo pou lafason ki mo serviter pans mwa. Li pa dir, mo pou lafason ki mo serviter krwar dan mwa. Parski nou krwar dan Allah, wi, non? Nou tou krwar dan Allah. Ena Bondie, Bondie existe. Me selman ki fason to pans li, sa enn lot kiksoz, sa. Sa enn lot kiksoz. Krwar dan Allah, nou tou krwar dan Bondie. Me selman ki fason to pans li, sa enn lot kiksoz aster. Si to pans li bon, li pou bon anver twa. Si to pans li negatif, li pou negatif anver twa. Touzour ladan, frer. La, aster, asize, get konbien ayat Koran Allah subhanahu wa ta'ala kan koz ar nou, li koz ar nou lor refleksion. أفلا تعقلون, to pa reflesi. أفلا تبصرون, to pa trouve. أفلا تسمعون, to pa tande. Anfet, li pe trouve li. Li pe tande li. Me selman so lavi, me selman so lwi, pa amenn li pou reflesi. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski li kone tou pou zwe la, la. Mem sa ki pou al tir penalti la, ou trouve li trap boul la dan so lame, answit anba, li gete. Ki fer? Teste li avan. Kone ki tou pou zwe ladan la. Konn so pwin for kote, so pwin feb kote. Enn fwa ki nou regle li dan nou latet, pena personn pou bouz li sa, frer. Pena personn pou bouz li. Kan ou koumans enn kiksoz, si ou koumans li par fer mo lespri depann lor twa. Enn lexanp sinp pou nou termine, vedir kouma mo dir ou, mo desid pou al mars marse toulezour aster. Ok, kouma to pe ale? Enn kamarad pe vini ar mwa. Toulezour nou al, nou aste soulie, nou aste tracksuit, tou, fode gete, man. Ankor soulie ena floresan, mem si ena pou al dan nwar, tou nou kapav ale. Bien bon. Enn zour, de zour, trwa zour, le sinkiem zour, to kamarad, to kone, kouma li, to kone, li terni. Ki la ariv ta? Linflwenza inn trap mwa. Fini dir li la. Sa la ki ou dir, li ale aster, parski so lespri lor ki linn baze. Mo al avek twa. Zour ki to pa ale, lespri la ki pou dir twa? E to pa al tousel la? To pa al tousel. To fer sa to tousel la? Touzour ladan, frer. Nou oule par lord Allah atir bann kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala fini donn nou lexanp la. Rapel so bann faver ki linn fer lor nou, gard moral la ot. O Muhammad, nou pa'nn kit twa tousel, nou. Net mazinn konbien faver nou'nn fer lor twa. Ah wi, Allah inn fer sa. Be Allah pa pou kit mwa alor. Mem 10 mwa, pena problem. Moral la res ot lerla. Le moman ki mo les li desann, frer, konbien kiksoz mo aret fer dan lavi. Donk sa se, kouma nou finn dir, ser frer, ser, enn de bann rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou par evennman di Profet sallallahu alayhi wa sallam, pou fer nou trouv ladiferans ki ena dan nou krwayans, ki trouv dan nou leker, answit dan nou refleksion, sa i trouv dan nou lintelizans. E sa pena personn ki finn gagn li, sa ki nou apel servo, lespri, lintelizans, eksepte dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn donn sa bann zanimo.